mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma aguerúma peme pende programami, ñande programa enterovetéva pehendúva hérava hína Ka'ay ha Torado hermano-kuéra, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa guive, péina jepytasópe ambohasáva peẽme peteĩ abrazo rompe espalda, edición 460 de Ka'ay ha Torá jahopytýma hína 460 lo mitã jaha 40 ve ha jahopytýtama 500 vale ñande objetivo ha Yahweh opermitírõ ñande jahupytýta upéva ha opermitírõ ñande Yahweh ñande Ru teete jahavéta hese ryke'ykuéra péicha hína orukamimi lo mitã este mba'éiko upéva héẽ no heta jeko ofalta pévango oĩma ovota Corintio-re ha oĩ ovota hína péaiko Colosense ha no jahecháta y che che ambyaty la voto ha ha'éta peẽme ne'ĩ heta ijofalta ñaime capítulo 15 pe ñaime de capítulo 15 pe ñaime de Juan. Ha hembýiti ñande un capítulo, dos, capítulo 3, 4, 5, 6, 6 capítulos de. Ah, bueno, este, lo único ha'éta meme jareko Primera de Corintios he'i. Jareko hasta ahora la oĩvéva hína la osegise pe estudio Corintio. Bueno, este, pero ñande jahupyty, jahupytyse 500 jave jahasase voi ha jaterminase voi péa ko la ikatúramo la ñande estudio de Juan jaikuaa ndajahejamo'ãi tapeku'áre. Sí, esto a los que oñeporandúva hína ápe no. Jahupytýtango la 500 ha la ñande oĩvérõ la ñande capítulo de Juan jatermináta. No es que jahupytýta 500 ha ñañepyrũtama la Corintios ni la Colosenses, no. O la estudio lo mitã ojeruréva. No, no, no. Chéko ha'e la récord ahupyty hag̃ua la en cuanto a estudio bíblico en guaraní en audio. 500. Upéva la jahupytýva. Ha la oĩ he'íva ku jaguepermitírõ ha jaikũmbyvérõ pe yvytumi ñane tĩguái niko jahavérõ heséngo claro jajapóta la ñande estudio jasegíta ndopamo'ãi la programa. O sea, ndaha'éi que jahupyty 500 ha emoĩ chupe ñaime Juan capítulo 18 pe mba'e ha jahupyty 500 bueno opa upépe. No, no, no. Jaháta che 19 upépe jahecháta mba'épa la ñande objetivo después de 500. Mboýpa jahupytyse. Péa ndéko hína. Aespecificánte péa porque oñentende vaírõ. Ndaha'éi la 500 jahupyty opáma ka'ay ha Torá ha ndajakontinuéma ñande estudio. No, jaháta hese hína la opermitírõ ñande ñande Ru teete. Más 595 985 162 975 peikuaapaitéma lo oĩta ma'erãpa hína ou ko'ág̃a la ojeruréva estudio ápe oĩ ojeruréva aclaración, más profundización ha la ñeporandu katu ñanima lo mitã. Péicha avei ajeruréta peẽme lo mitã ijáramo peẽme pe ñepytyvõ'imi, pe educación pene ofrenda peñecomunicami más 595 985 161 975 línea personal avei péa lo mitã. Bueno, jahechami ápe he'i ikétami 15. Aguyjéke Pastor Sergio, aguyjéke che hermano querido tembiapo rejapóva hína emosarambi ñande ko ñande programami avei ha péichape techara'angamýi ejapóva hína pe videomi ñekompartíva hína YouTube ha Facebook. Ka'ay ha Torá jaikéma YouTube jatopaite ramo oĩ la estudio kuéra. Okuero tante jey Pastor Sergio ndi'ápe kuri. Google-pe hi'ári ejapo ha Google ha YouTube oiko, los dos oiko. Bueno. Jechami avei tapichakuéra amaimína. Agradecimiento total he'i aguyjéke ha ñande Ru teete jágueke tapenderovasa mbarete ryke'ykuéra pemosarambía hína oparupiete redes sociales rupive grupo ha rupi ñande programa Inyección de Esperanza taha'e video térã ku audio. Terovetéave g̃uarã che agradecimiento en silencio mba'apo lo mitã. Og̃uahẽ jepi ñande la mensaje, por ejemplo, oñecomunicáti persona ojaposẽ la inmersión en el nombre de Yahshua, og̃uahẽ chupe la mensaje ka'ay ha torado. Otro grupoite vecha ni naiméi upépe. Así es que omosarambi lo mitã esas personas, umi ami che rapichakuérape g̃uarã, che amigomi o che amigami he'i jáguemante tapenderovasa porque oĩ la fruto, oĩ la fruto. Bueno, jarekóiko ñeporandumi hína ápe 15, 15, 20 ma jeyta. 15, 20 de Juan. No está muy claro 15, 20, porque dice, si me han perseguido, a ustedes también le perseguirán. Y si ustedes guardan mi palabra, también ellos guardarán sus palabras. O sea, no, o sea, no está especificado qué quiso decir el Mesías. 15, 20. Bueno, Ishami, aigo Reina Valera hína. Acordaos he'i ave, penemandu'áke upe ñe'ẽnguéra che ambohasa'akue ndéve. Ápe he'i, penemandu'áke upe ñe'ẽ ha'e'akue pendéve. Acordaos de la palabra que yo os he dicho. Upe servidor ningo ndaha'éi tuichave mba'e ku ipatróngui. Avei iklaroitei. Si péva ko kueheve ñaanalisáma kuri. Mba'e ave lo kañy lo mitã. Chéve chepersegíramo rire hikuái, péicha avei peẽ pejepersegíta. Ha oiméramo oĩ ojapova'ekue che ñe'ẽ, avei oĩ ojapótava ã la pene ñe'ẽ he'íva. Jetu'u oĩve ra'e. Acordaos de la palabra que yo os he dicho, penemandu'áke umi ñe'ẽ che ha'eakue peẽme. Bueno, ave ñande neporãitei. Ha ave ahí, el siervo no es mayor que su, que su amo. Péva ja jaexplikapáma kuri péva. Eh, ápe he'i, si a mí me han perseguido, ápe lo mitã lo kañy. Si a mí me han perseguido, también a ustedes lo perseguirán. Bueno, upépe ñantende porãiteínte. Si han guardado, péva hína la tema, ápe oĩ hína, péva ko, ko unos cuantos palabras, ípe lo kañy lo mitã hína. Si han guardado mi palabra, también guardarán la vuestra. Ha ápe lo mitã oporandu, si la mba'éicha la operseguírõ chupe, la operseguírõ chupe, ojeperseguíta avei la discípulo-kuéra. Péro mba'éicha la umi operseguía obedeséta la palabra aja. Ha mba'éicha la mba'e palabra la obedeséta, qué palabra van a guardar, qué palabra van a van a obedecer de los discípulos si ellos mismos le persiguen aja. O sea, más o menos upéva la antende a la pregunta-kuéra hína kuri. Iñepytũlénto upéva. Péro upéva ñañatende arã en dos, ikatu jaexplica de dos maneras. Jahechami latinoamericano michĩmi omyesakãve'imíta nde upéva oreko amaña hese hína kuri ha hesakãvemiéta ñandéve michĩmi hína. Juan 15, sí, porque idudoso he'i mba'éicha pio la pende perseguir ha hemos hecho ñande la discípulo, ñande persegui hikuái pero a la vez mba'éicha pio ñande obedeséta. Mba'éicha piko obedeséta la ñane enseñanza si ñande persegui hína, o sea, ha'ete no nahesakãi lo mitãme upéva. Entonces ya analizáta mba'e la oiko avape, mba'e la chami 15, 19, 20, péa latinoamericana pe ahecháti un poquito iclarovemiékuri upéva che interesa. Acuérdense lo que les dije, el servidor no es más que su patrón. Si a mí me han perseguido, también lo perseguirán a ustedes. ¿Acaso acogieron mi enseñanza? ¿Cómo pues acogerían la de ustedes? A ver, a ver, kóa ko versión-pe ha'ekuéra piko oobedece la che, orrecibi piko ha'ekuéra la che enseñanza. Ha mba'éicha piko peẽ la pene enseñanza orrecibíta? La che enseñanza ndorrecibírõ, mba'éicha la pene enseñanza orrecibíta? Mba'ére upéva? Porque lo que los discípulos enseñaban, umi Masías remimbo'e ombo'éva, ndaha'éi doctrina pyahu, ni doctrina ha'ekuéra ojapo'akue. Katu pe Masías ombo'e'akue jeýnte ha'ekuéra ombo'e, ha moõgui Masías onuhẽ la moõgui ha'e onuhẽ la ombo'e hag̃ua, moõgui ou chupe la doctrina, moõgui ou chupe, ma ome'ẽ chupe, ñande Ru teete, Yahweh. Yahweh ome'ẽ Yahshúape la mba'épa he'i'arã, mba'épa ombo'e'arã, mba'éichapa ha'e ohekombo'e'arã ha mba'épa ha'e ojapo'arã, ha umíva umi mandamiento ha'e pe mandamiento ñande Ru ome'ẽ'akue jeýnte'akue Moiséspe jeýnte oĩngo. Ha oho hese la cadena hasta los discípulos. Péinteko ou oso porque ya jaikuaáma la historia ha ya la ou hague el imperio romano con el cristianismo oficializa ha ocambia la ocambia hikuái la doctrina. Ombojehe'a, ojapóti ensalada hikuái ha oaparta la ikatúva ha ha'ekuéra omoĩ otro, ha'ekuéra he'iháicha, ha'ekuéra ontendeháicha. Entonces, avépy he'imo'ãi, he'imo'ãi Yahshua he'i porãiteimo'ãi. Penemandu'áke pe ñe'ẽ che ha'e'akue, che aprofetisa mo'ãi peẽme péakue, ko'ág̃a ha'énte peẽme. Che cheperseguíramo, peẽ pendeperseguíta avei. Ha la oiméramo ha'ekuéra oobedece la che, che palabra, oiméramo ha'ekuéra ndoobedeséi la che palabra, ndojearrái la che palabra, la pende palabra ndojearramo'ãinte avei. Péro nde emañávo Reina Valera-pe he'i, Si han guardado mi palabra, también guardarán la vuestra. Entonces upévare ha'e jareko dos, dos forma de interpretación, porque hay, hay las versiones vienen distintas. Ha upéva he'i che hikuái bueno, la mensaje piko no, no oúpe upéicha Reina Valera-pe he'i una forma ha Latinoamericana-pe he'i otra forma, upéicha piko la ñane mensaje no variái. Ha oreko la misma esencia. Porque Reina Valera-pe he'i, Reina Valera-pe he'i, eñatende porãke, moõpi oho ra'e, ha'ekuéra oime rire orresivi ha ojapo la che ñe'ẽ, upéicharõ avei orresivi ha ojapóta la pende ñe'ẽ, porque el mismo gui allá, la discípulo-kuéra del Mesías ombo'e la misma cosa ombo'e el Mesías. Pero ápe ndojerreferíri a los que le persiguen, se refieren a los que le obedecieron al Mesías. Péva la oipotáva pentende hína. Ha Latinoamericana-pe he'i ha'ekuéra piko orrecibi la che doctrina, orrecibi piko la che enseñanza, oobedece piko hikuái la che ambo'éva chupekuéra. Nahániri, aje. Ha entonces piko mba'éicha peẽme pende obedecéta avei? Acá se refiere a los que le estaban persiguiendo. Entonces, Péa ko versión latinoamericana-pe jareko solamente ojerreferi umi persecutor-pe, a los que le perseguían al Mesías, a los perseguidores. Ah, pende perseguíta, che che persegui, peẽme pende perseguíta. Che piko orrecibi hikuái la che ñe'ẽ? No. Ha peẽgui ndorrecibimo'ãi ndéi la enseñanza. Che enseñanza norrecibí, pene enseñanza norrecibimo'ãi. Ha Reina Valera-pe, eh, Reina Valera-pe katu jareko eh, la oporoperseguía ha jaguereko la iñobediente, pe versículo 20-pe. Si me han perseguido, pe aina los perseguidores, también a ustedes le perseguirán. Pe ven, esos son los perseguidores. Si han guardado mi palabra, pe anda ha'éi los perseguidores, pe umi obediente ave. También guardarán la vuestra. Entonces jareko dos, dos grupos de personas en la Reina Valera. Jareko la oporoperseguía, jareko la obediente. Ha Latinoamericana-pe solamente jareko a, a los que perseguían. ¿Eh? Entonces, y me estaban diciendo, ¿y el mensaje? Bueno, el mensaje varía, eh, varía, pero porque hay dos grupos de personas en la Reina Valera y hay un grupo de personas en, en la Latinoamericana. ¿En qué varía? En que he'i el Mesías, umi che perseguía no recibí ese mensaje, no recibimos, ahí pendehegui ahí. Moõi la variación, umi che obedecea, peẽme pende obedecéta avei. Vean la variación. Yo creo que eso no descompone mucho el mensaje, pero hay variación de texto. Ahora me estaba preguntando, mba'e he'i Vin, ha siempre oĩ upéva oikóta hína gui. Mm. Eh, si a mí me han perseguido, también a ustedes lo perseguirán. Si han guardado mi palabra, también guardarán la de ustedes. Entonces, mba'e la oikóva ave, mála jarrespetáta. Bueno, siempre llevamos en cuenta lo que dice la Biblia. En este caso, eh, en este caso, Bimbe jareko los dos grupos de personas, como está la Reina Valera. Por fin ave ha'ekuéra ojo ojokupyty. En, en, en la latinoamericana jareko un grupo de personas, los perseguidores. Ehendu porã jeýnte Bimbe ha oconcordápa o noconcordáipa Reina Valera ndi. Péa he'ise hína análisis crítico textual, jaanalisa ha jarevisa porã la ñande texto allá, tanto de la eh, eh, latinoamericana Reina Valera ha eh, Vin. Péa ikatu ejapo heta texto re ikatu ejapo. Pero ñande como que jareko tres versiones la más usada ha ndoespecificái ñande lo mitã mba'e versión guipa la oúva, entonces jaipuru ko'ã tres. Entonces, arrepeti jeýta. Vin-pe he'i, Acuérdense de esta palabra que les dije, el siervo no es mayor que su amo, si a mí me han perseguido, che che perseguíramo hikuái, avei peẽme pende perseguíta, a ustedes los perseguirán. Ha la che ñe'ẽ, la che doctrina oobedecéramo, ojapóramo, avei obedece ha ojapóta la pende pembo'éva la doctrina. Ocoincidi que hay eh, dos grupos, los perseguidores y los obedientes. Oĩmapa? A lo mejor péape aaclaráma, ani pekañýri. No es que acá dice, mba'éicha piko la opersegui hína ha péi de golpe obedece jeýta. No, porque hay dos grupos de personas. Están los perseguidores y están los obedientes. Péape ojerreferi. Jetu'íko hína, no es fácil la para upearã upéva la porombo'e hína la que ikatu hag̃uáicha jajapo análisis y crítica textual. Eh, ikatu pemoĩ en verso paralelo jey hi'ári. Mba'éicha upéva pemoĩmbaite la versículo que habla del mismo tema en diferentes versiones ha pekompara ha upéi peanalisa mba'épa he'i upéicha. La términore pepilláta, chéngo términore apilla la mboy grupopa oĩ la persona. La he'íare, la contexto-re pepilláta. Ha la peikuaa hag̃ua mávapa perrespetáta ha máva la mávapa la ojorahavéva la con el versículo más acercado al original, jareko la Biblia BIM. En este caso, la ñane análisis-pe jatopa ndovariái, no, no, la, lo que, lo, lo que dice la latinoamericana nombyaíri. ¿Mm? Noĩmbáineo, solamente hay un grupo de personas, pero no afecta. Bueno, ndaha'éi, ndaha'éi falsa doctrina mba'e oñeañadi va'ekue. Eh, pero sí, falta, falta texto, falta palabra. Ñemoĩmbái. Péa la japilla aja. Ahora, Si lo que se sacó, la oiméa ojepe'a va'ekue es algo doctrinal fuerte, confirmado en las versiones más antiguas, upépe ja ijetu'úma. La otra cosa, umi entero hína upéicha jarrevisa hína la estudio-pe, pepilláva hína noĩna, mba'éichapa japilla jahávo. Ekomparapaite la nde ko tres cuatro versiones, no hay problema, emoĩmbaite ojoykére el mismo capítulo, el mismo versículo. Ha cada uno eñatende mba'épa la he'íva. Ha la neentendéirõ la iterminokuéra eanota ehekánte idiccionario, oĩ oĩngo diccionario bíblico, oĩ del hebreo al español mejor todavía. Pero nde rerekóva ikatu nde celular-pe térã katu la ijao ndéve la Biblia Beam ha reanalisa por último mba'épa he'i Biblia Beam-pe. Oĩ porãva hína. Upéva la ñande guiáta un poquito más hacia el, el, la copia original, ¿sí? Upéva la iñirũ, porque en el año 200 ojekopia péva, Biblia Beam. Ha péva otro ja jaikuaáma oĩ hína, año 400 para amo tove, 400, 600, inclusive la Reina Valera sabemos que ojekopia en el año 1600 potaitéma. Y bueno, hendy'i pero preguntan también si, bueno, oĩ aíngo jechami transliterado. Jechami ñane transliteración-pe mba'éva he'i 15, 20. Si han tomado en cuenta mi enseñanza y por esa causa me persiguieron, también les acusarán por lo que enseñan, y por eso también les perseguirán. Si han tomado en cuenta mi enseñanza y por esa causa me persiguieron, también les acusarán por, la, por lo que enseñan y por eso también lo perseguirán. Ese ya ave ñahesakãma ñande. Allá. Y los que han guardado y obedecido mis mandamientos, ellos también les oirán y guardarán los mandamientos que ustedes han enseñado. Concreto va. Dos grupos. Pues. Bueno, pero ya jarekopaitéma ñande ñande explicación. Bueno, justamente ko'ápe aexplica hína la cómo se hace el estudio crítico textual. Bueno, oĩ peteĩ y algunas herramientas más para que podamos entender la Sagrada Escritura. Y bueno, análisis crítico textual más o menos ág̃a aexplicáma peẽme mba'éichapa pejapóta. Pe che amigo perekórõ tres, cuatro versiones repeti jeýta de Biblia. Pe abrí en el mismo capítulo el mismo versículo ha peanalisa palabra por palabra la he'íva upépe. Napentendéirõ peheka peteĩ diccionario bíblico ikatúramo hebreo o español, pero bíblico. Ha por último peanalisa la umi umi Biblia-kuéra he'íva ojoraha. Peanalisa porã ojoraha. Alguna Biblia-pe petopáta iclaro. Por ejemplo, ñande ijabiertove la, por ejemplo, Reina Valera orekóti español cerrado, upéva ñande jaikuaa voi. Ustedes he'i rangue vosotros, he'íva la che porte y la pimbykylénto la vosotros-pe ja okañýma. Entonces, pe umi otro versión popular-vemiévape ñande ñantendevéma la ñande la ñane lenguaje-pe. Pero por último, pemaña la BIM-pe, pemoĩ ijykerekuéra la BIM ahí. Mba'épa he'i? Ha upe BIM-pe oĩva upéva la parámetro, upéva la jarrespetáta. Mba'ére? Porque la regla he'i que la jajapóta la ñane análisis crítico textual jarekuára peteĩ peteĩ Biblia cabecera que pasó por el pasó por el mba'éicha tio he'i guéina upe por ese siglo o fue escrito en el siglo más o menos 2 a 3 puede ser también, ¿sí? Pero que por lo menos data de ese tiempo, o sea, la de versiones más antigua posible. Ikatúrõ ohasa'akue ahí oje ojetopa'akue orekópa copia en papiro he'i. Entonces, se tiene que ojekuaárã con seguridad de que esa, esa, ese versículo bíblico o ese, ese episodio bíblico, ese capítulo, si realmente pertenece a ese siglo, año, año 200, año 300. ¿Sí? Oĩpa la copia upéva la odemostrá la upéva upe siglo peguareha. Ha la upéicharamo reipurúta upéva como cabecera reverifica hag̃ua la umi otro he'íva cierto o no, porque upe itujaiteivévape mante oĩ la más original, más acercado a la verdad. ¿Sí? Péva hína la nontendepái alguno oporandu ha oreporandu iñakã jejo'o chuguikuéra, pero nahániri, ofalta práctica. Práctica nde ofalta. Emoĩmba ojoykére la nde Biblia. Siempre la nde, en este caso, eikotevẽta sí o sí la Biblia vi. Pues péa hína la ñande Biblia, péa porque péa está comprobado que esta, esta es una copia de la Peshitta aramea del siglo II y la Septuaginta griega del siglo II. Ojereko la papiro upéva la copia. Entonces, y está basado en documentaciones que, está, que se tiene registrado mi, mi documentación ahí. Así es que, y confiable péa ko Biblia Vin, ovaléta ñande la ja'analisa hag̃ua umi otro pa oho porã hese tepa mávapa la sa'ive omoĩ'akue, mávapa omoĩ hetave la letra, mávapa oipe'a. Por ejemplo, ko'ág̃a japilla. Reina Valera omantene los dos grupos de personas, los que persiguen y los que obedecen al Mesías. Biblia Latinoamericana ja oipe'áma peteĩ, obedeceápe tahekua la oipe'a ra'e. Omoĩ la operseguíante. Pero nombyai guasúi upéva la ñande estudio porque no, no se trata de doctrina. Pero si se trata de doctrina ha oipe'a o añadi, upépe ja hendýma. Ojapo haguéicha oĩháicha hína Mateo 28, 19, térã katu oĩháicha Primera de Juan 5, 7, 8. Umi oñemoĩ'akuéntema. Pero ojepilla jey porque la umi itujaiteivéa versión-pe, más o menos ya del año 200, ya noĩvéima la umía. Ha upépe ojepilla hikuái. Ha upémarõ ojapóti documento la Iglesia Católica he'i, bueno, ore upéva rojapo, ore roañadi, porque ore roheko la poder como iglesia, la inspiración romoĩ hag̃ua upéva, pero sabemos que eso no tiene que ser así. Nadie puede agregar ni quitar, he'i, pero ha'ekuéra ojapo. Upépe jejepilláma la ocontradecímaha la palabra he'i. Ha'ekuéra oañadi. Ha oipe'a jey ahí. Bueno, upéva otro tema. Oye, tema ryke'y, ja che og̃uarãko ja arrespondéma peẽme la pene la pende preguntami he'i hagu. Bueno, otra herramienta más. Jahechami oĩvo peteĩ oĩvo peteĩ ajapo akue especial jantende porãve hag̃ua la escritura hína ka'ay ha Torápe ha español-pe oĩ ae. Porque upépe jaike jeýta la ipukútama upéva. Upépe pembojoapy péva ko ha'éva peẽme reha napetopáiramo che pecheavisa che ambohasáta peẽme upéva pe estudio ahekáta oiméne oĩ archivo-pe. Mba'épa jajapoveva'erã otra cosa la ñantende porãvemie hag̃ua mba'épa la he'ise ñande la escritura. Mba'éichapa jasegi'arã. Leer texto, contexto, antetexto, hecho histórico pepilláva hína. Eanalisa umi umi palabra ha'ekuéra oipurúvapa ñande versión-pe ñande g̃uarã mba'e he'ise pero la realmente la iñe'ẽmekuéra mba'épa he'ise. Ha orekórõ heta término eanalisárã má términopa oho la contexto-re, la he'íare, la oikóvare. Háina, mba'éicha ajapo peẽme hína la cursillo che. Eh, amo último amombe'upa jeýta peẽme hína. Pero upe, upéva upe audio-pe 40 minuto ipi oduráina upépe hetave mba'éme ha'e hína. Así es que hekátama nde upéva ndapetopái upe che avisami rejeporeka hese. Oĩma. Péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko este día aragua hérava hína Ka'ay ha Torado hermano-kuéra jejotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo. Shalom, bendiciones, hasta mañana.